Tuni Agape Christian Baptist Church Bangalore muna Pathen thu kana kihoulim nau, John 3:16 a patna tonsot hin kemlou thu kakihoulim nau Pathen thu ana ngai u hite. Pathen lungset in chang uvin, tunia jong Pathen thu ho seikhom thei dinga i um kit jeh uvin Pathen thangvah in tin, chomcha kahin sei ding ahin, tuni Pathen thu ina kisei ding u chu Bible chang ineo a pat a ina jah jing sau, ina sei jing sau, chapang ho jousen ahet soh kei, John 3:16 na ti hi ana sei u tin, John 3:16 chu ipi ham tia le, la hin ve leng. Ajeh chu Pathen in hibanga hi vannoi angailut ahin, koi hijongle ama tahsan chan chu mangthah louva tonsot hin kemlou anei theina dinga achapa changkhat chu apetan ahi, ati na. Pathen in thutheng simnau phatthei boh u hen lang, taona chomcha nei u hite. Lungset a ding Pakai, nangman nachate nalungset a neichan uvin, alen nau leiset boina le hahsatna, dammo beiseina, thina le pudoh in vailou jeng ta jongle Pakai, tuni nangman nangailut nachate dia Agape Christian Baptist Church Bangalore muna um Pakai, keiho cheng cheng hi Pakai, hilai muna um kahiuvin, online a jao ho jousen nangman phattheina neiboh uvin lang, nathu chomcha kasei ding teu, phattheina nabohsa jongle vel a keiho dinga phattheina neiboh kit ding ngaicha, alou ta jongle eilhenna Pu Pakai Christa mina katao uhi. Hiche lai hin tunia ina kihoulimna ding uva kadei chu tonsot hin kemlou ti hi ina seikhom ding u kadei jin. Hiche Bible chang hi neo a pat a hi het ahi vangin, giltah in igel kha u ham, igel kha lou ham na, ngaito le amen. Tonsot hin kemlou na, eternal life, ahilou le eternal salvation ti. Tonsot hin kemlou. Tonsot hin kemlou ti leng le, tonsot ti le, angahna bei na, among bei tina hitan ahi. Akem theilou ti le, eiho hi, ikum u hi, idam chan a hi hinkho kem ahi. Akem theilou ti le, ihinkho chu kem talou ding tina ahi. Tonsot hin kemlou ti chu ahitan ahi. Hijeh chun, a Bible chang chu ve leu hen, Pathen in vannoi hi hibanga angailut ahi na. Pathen in hiche vannoi angailut louvin, Bible in vannoi tile mihem nang le keiho hi eingailut dan hi aseina ahi. Hijeh chun tunin Pathen in nang le kei hi nasatah a eingailu uve ti chu kichen tah in imu uvin ahi. Ahile, Pathen in nang le kei eingailut dan chu ihe tauvin, imu tauvin ahi. Ahile abana chun, koi hijongle atahsan chan chu ati kit in ahi. Pathen in hiche mihemte jouse chu angailu mama jeng in ahi. Abana chun koi hijongle atin, nam chom, ahao avai, ahilou le akang avom ti jong akhen pon ahi. Koi hijongle atahsan chan chu ati kit in ahi. Whosoever na, whosoever, koi hijongle ati ahi. Amasa chun Pathen in vannoi hi bangin angailu ti chu na, vannoi angailut dan chu aseiyin, abana chu koi hijongle ati kit in, athumna chun ve leu hen, mangthah louva ati in, mangthah lou ti ve leu. Ipi ti ding ham, bei theilou, mang theilou na, thil khat chu amang theilou um ahi. Hitobang chun, Pathen in vannoi mite chu angailun, koi hijongle atahsan jouse chu mangthah lou ding tina ahi. Ahile, abana chun ve leu chun, tonsot hin kemlou anei theina ding na. Pathen in vannoi mihemte eingailu uvin, ama tahsan jouse chu mangthah lou ding, Tonsot hinkhem lou anei theina dinga chun, ati ahi na. Tonsot hinkhem lou tile, akem talou ding tina ahi. Kem theilou tina ahi. Mang lou ding tina ahi tan ahi na. Hichu tonsot hinkhem lou chu anei theina dingun, achapa changkhat chu apetan ahi. Achapa Jesu Christa changkhat seh chu, hiche chu apetan ahi. Ijeh chu ipi ham ati ahile, achapa chu apeh tah jeh a chu hiche tonsot hinkhem lou eipeh pau chu mang thei talou ding tina ahi. Tunin mi tamtah boi tan ahi na. Mi tamtah in thu adong uvin. Hiche lai hin, hiche masang chun hiche gasei leu hen. Ephesians bung 2 chang 8 chang 9 na, Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 chun ipi asei em tile, lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve tin. Lungset man, Pathen lungset mana itahsan vanga chu huhhinga um hitauvin ahi. Hichu kichen tah in mu uvin ahi. Anatoh jaolou e, lungset man le tahsan vang ahi na. Ahile, aban chu ve leu hen. Hichu, nangho a kon ahipoi, ati khelkhel kit in ahi na. Huhhingna chu, Pathen in lungset mana tahsan vanga eipeh u chu, nang le kei a kon ahipoi ti ahi. Ahile, Pathen thilmo peh joh ahi bouve ati kit in ahi. Pathen in mohseh a eipeh u ahi na, thilmo peh aman beh a eipeh u ahi. Ahile verse 9 a chun, koimacha kison theilouna dinga ati kit in. Koimacha kison theilou ding. Huhhingna hi, kei kaphat jeh a kachan ahin, huhhingna hi, katoh jeh a kachan ahin, huhhingna hi, kei kachih le kathep le kachonphat vanga kachan thei ahi ti. Akison louna dinga, Pathen in thilmo peh a eipeh u ahi, hiche huhhingna hi na, tahsan a kona chu, lungset man tahsan vanga chu ichan u ahi. Ahile lai chang a chun achaina lang chu ve leu hen. Thilbol vanga hilou ahi, aga ti khelkhel kit chu thilbol vanga. Nang le kei in iga toh a, huhhingna chu itohdoh thei ahipoi ahi na. Pathen a kon ahi ti chu, Bible chang in kichen chen in, kitoh chet chet in eiseipeh u ahi. Chuteng le Ephesians bung 1na chang 13na jong chu gave kit leu hen. Lhagao Thenga mohol kinam a nahi tauve. Lhagao Thenga sil kinam khum nahi tauve. Chu na, mohol kinam khum nahi tauve. Hiche chu ahile, huhhingna chu amang thei poi ti chu kichen tah a Bible in ahil u ahi na. Mi loi khat chun tuni hin Christian ten huhhingna hi akimansah thei jam tin, adong ji u ahi. Tunin nang le kei jong khat in huhhingna hi mang thei jam tin eidong taleu, isei thei ding u hinam na. Khat chu iseipeh thei ding hinam, itahsan dan le Bible in asei chu. Hiche lai hin ve leu hen. Christian dihtah chun huhhingna chu akimansah thei poi tiu te na. Kichen sel in Bible in eiseipeh u ahi. Huhhingna kichen tah nei ho chu ti tau te na. Ipi ham ti a le, tulai hin, huhhingna changsa ahivanga lungthu kit a chonse a, tamtah in, hiche chun huhhingna hi akimansah thei e ti tamtah in ahi. Hijeh chun, hiche lai hin Christian dihtah ikiti ding a le, eiho hi, Christian hinau kum 100 lang ahung hitan. Hijeh chun insunga, Christian insunga ihung peng uvin, itao uvin, hitabang chun, houin ikai uvin, Pathen thu ingai uvin, ima jouse, mi bol jouse ibol jiuva chun, achaina a chun ipi ti tam tile, eiho hi Christian a kigel hitau chu. Ahivanga chu eiho a Christian kiti teng le, inu ipa Christian hi a ei Christian hilou, ahiloule, houin ikai a Christian kilou ahi ne. Pap som ipi a Christian kilou ahi ne. Ahivanga chu ilungthim a Jesu Christa chu kahuhhingpu le kalengpa in kakisan in, kei dinga ama chu cross a hung thi ahin, kahuhhingpa lengpa dihtah ikisan a. Eima personal tah a pengthahna, Jesu Christa ikisan teng le, Hiche a chu tuni le kinei ahi na. Tin le Christian kihi ahi. Jesu Christa khonung jui ho chu Christian kiti ahi. Hijeh chun tuni hi, hiche lai hin, Christian dihtah kiti teng le, pengthahna dihtah nei ho chun, hiche pengthahna huhhingna chu akimansah thei pon ahi. Ajeh chu khatvei pengthah toh kichai tan ahi. Ahinla mi tamtah chun, hiche kapengthah tai tia tui jong luna chonset bol ho khu avet ahi na. Ahinla amaho chu, hiche chu i topic u ahipon hijongle neocha gasei leu hen. Kapengthah tai tia tui lutna adei dei bol a, tuhin thi jongleng vangam kalut thotho ding ahi tia chonsetna bol ho khu pengthah lou ahi ti kicheh tah a het ngai ahi na. Ajeh chu ipi ham iti a le, Bible in apengthah dihtah chun chonsetna abol jom jing thei poi ti ahi na. Abol jom jing le ipi ham iti a le, abol jom jing thei ahile chu, ipi hung hi dem tile Pathen in kouna jat chom chom hin kou intin, achai le le Pathen in hiche nu hiche pa hi, leiset a um jongle phachom tah ponte ti teng ahin polah pi ahi na. Hiche khu, huhhingna kicheh tah ahi ho ahi na. Ahinla leiset a nop nop bol a, tuvang kapengthah tan kadei dei bol jongle vangam kalut ding ti ho apengthah lou ti het ngai ahi. Hijeh a chu mi boi ahi na, hiche kah lah ahi. Hiche lai seinom pen chu le, they are eternally secured ti chu na. Amaho hi tonsot a chu bitkei a um ahi tauvin ahi, pengthah ho hi. Huhhingna aman thei ja ahile, tijat um tah ahi. Ajeh chu huhhingna chu natoh a tohdoh thei ding, dan a hung um ding ahi. Chutile, nang le kei sanga, Pathen houlou, thilpha bol tamtah um ahi na. Hiche khu nang le kei iteh phah ding ahipoi. Hiche lai, Kothanur in lui tepe a kana um lai chu 2006-7 la ka um nau, ka in mai uva te chu, ama hi meithai hi, chanu khat le chapa khat anei, kum 10 val hi, Pathen houlou, ho in khat a hi, jingkah nilhah a, akong asop a, avon asop uva, bu ahon a hitia hung kimang ahi. Ama chu angailut jeh uva chun, in mun khat achohpeh uvin, na, in mun khat apeh uvin, in jong asahpeh uvin, anu chu houin achensah. Pathen hou ahipouvin, ahivang thilpha dihtah abol lou ahi na. Hitabang chun, chuchu ahi a le, Jesu Christa cross a nang le kei dinga genthei tah a hung thi chu akan um talou ahi na. Huhhingna chu ikitohdoh thei uva le, ipi dinga Jesu Christa hung thi toh poi ding ham na. Ikitoh uva, ikitohdoh ding. Jesu Christa cross a nang le kei chonsetna jal a, thil jouse, chonsetna jouse, cross a chu ahung pehdoh a, thina chan a topa khun, ima jouse achai tan na, huhhingna natoh cross a kichai tan, nang le ken itoh be ding umlou ahi. Ahinla, huhhingna ichan jou teng le, Pathen deiya hinkho iman ding pa khu thupi kit ahi na. Ajeh chu ipi ham itile lallukhuh sanna ding ahi na. Hiche lai hin, hiche topic u chu nidang khat jong le sei u hin na. Hiche chu isei uva le topic uva kona iche mang ding u ahi. Hiche chu nikhat nile Pathen in damna eipeh uva le isei kit u. Tunia isei nom pen toh tonsot hin kihoulim lou hijeh chun, hichan chu chupa chu ga ngah u hitin, hiche lai hin, if we could lose our eternal salvation, it won't be eternal, ati chu na. Tonsot hin kihoulim lou kiti ta a, hiche chu aman thei ding le, tonsot hin kihoulim lou, hilou ahi, ti chu na. Tonsot hin kihoulim lou, John 3:16 chun, tonsot hin kihoulim lou, anei theina ding, achapa changkhat chu apetai ti. Jesu Christa cross a hung thi atan ahi na. Ahile hiche tonsot hin kihoulim lou chu inei lou ahitan ahi. Ahile hiche chu imansah thei uva ahile, tonsot hin kihoulim lou kiti lona um talou ahi na. Bible chu adih lou ham, ahilouleh pengthahna dihlou ham na, khat joh joh ahitan. Bible Pathen thu vang chu adih ding itahsan uvin, Pathen kamcheng ahi, Pathen thu hi dih ding ahi. Hijeh chun, tonsot hin kihoulim lou kiti chu amang thei lou tina ahi. Hiche lai hin, mi khat in, ka pengthah tai, huhhingna ka nei tai, ati a, lhagao a akhan lou hel a, Pathen kouna chan lou hel a ahile, apengthahna, or ahilouleh huhhingna chang lou ahi ti hi sei, mihem in asei thei na. Ahilou jongle, ipi ti ding ham, hitobang huhhingna hi mi tamtah, kasei jin, keiho khu a jong chun, huhhingna kachang tai tia, kapengthah tai tia, ahivanga lhakhat lhani joule aneh beh beh kineh a, ahinkho man alui bang banga mang dimset ahina, eiho lah a eihon imusoh kei ding ahi. Hiche ho chu ipi ti ham tia le, huhhingna dihtah kichehtah neilou ahiu ahina. Hijeh chun, tuni khu in, nang le kei in jong, lhagao a pengthahna inei a le, ana toh ipohdoh ngai ahina. Huhhingna khu ana toh itohdoh thei ahipon, ahivanga huhhingna pa chu inei tengle, ihuhhingna pa chu, aga pa chu ana toh ipohdoh ngai ahina. Hiche pa khu ihetkhel lou ding ahi. Huhhingna pa kitong thei, adoh thei poi, huhhingna ichan jouva khu itoh ding ahi. Ajeh chu naosen khu apen tengle na, kum 10 hita henlang naosen hi jeng le apen til tabang hile, nang le kei kipah lou ding ahi, damlou hina, ahilou pheng khat ahi ti tabang. Hitabang chun, huhhingna nang le kei huhhingna dihtah inei a, pengthahna dihtah inei a le, ikhan ngai ahina. Inu ipa naosen nia hung khan a kipah banga chu, Pathen ipau chu, huhhingna inei jouva ihung khan a, ana toh ipohdoh thei tengle kipah ahi, kipah ahi, isuhmil lou ding ahi. Hijeh chun, tunin, gel utin hiche hi. Huhhingna chu aman thei dinga ahile, ipi dinga tonsot hinkho lou kiti ding ham tin, toh le oi question kibol utin a. Tonsot hinkho lou kiti hi a meaning ihet u ngai ahina. Tonsot kiti ding le among bei ahin, hinkho lou kiti le ihinna ding u kem talou ding tina ahina. Hiche tonsot na kem talou ding hiche hinna chu, Pathen in nang le kei eichan ahi. Hijeh chun, min tamtah in sei ding le, oi, ikidoh ngai ahi. Ahilouleh Pathen Bible chu dihlou ham ti, mihem ihi jeh uva chu tamtah in a, confuse kha uva ahile. Hiche Pathen thu, Pathen thutah chu, thudih chu, Bible thu chu adih ahin, ihet dan lhahsam jeh a, ahilouleh imu dan adihlou jeh a jong, himai thei tin, huhhingna chu tonsot hinkho lou kiti jeh chun, tonsot hinkho lou chu, tonsot na ding ahitai ti hi suhmil lou ding ahi. Bible chang thum le li tabang ana ve utin. First John chapter 5 verse 15 na chun na, hitin asei kit in, 5:13 joh ahi lou min na. First John chapter 5 verse 13 na chun hitin asei in. Pathen Chapa mina tahsan a nanghon hinkho lou nanei u ahitai, ati na. Pathen Chapa tahsan a nanghon hinkho lou nanei u ahitai. Jesu Christa itahsan uva, huhhingpa lengpa ikisan u le, tonsot hinkho lou chu inei u ahitai ti isuhmil lou ding ahi. Hiche hi reference na dinga, min eilhep lhah lou dinga ajeh chu, ni nanung ni le mi tamtah tahsanna hung pul ding ti ding huna. Hiche hi eiho ipul louna diuva, Pathen thu dihtah ihet u ngai ahi. Tah le, i text u John 3:16 na, atahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei ahitai ti na. Atahsan Jesu Christa huhhingpa lengpa tahsan ho le huhhingpa lengpa kisan ho chu mangthah lou ding tina ahitai na. Mang talou ding, lampia mangpah talou ding, mangthah talou ding, tonsot na hinkho lou chu anei ahitai ti kit in ahi. Atile John thot, kipana, bung 5 chang 22 na jong chun hitin asei kit. Pakai thusei ngaiya, ahin solpa Pathen tahsan chun tonsot hinna anei ahitai ti chu. Jesu Christa tahsan a, ahin solpa Pathen u tahsan chun tonsot hinkemlou anei ahitai ti ahi. Aban chun ga ve lang, thupi tanna, gei talou ding, gei talou a, thina a kona hinna galkai ahitai ti na. Thupi tanna ti ding le, thupi tanna hi ajat jat um in, hijongle, hiche lai thupi tanna hi laltouna bang na, ahilou le, white throne judgment, lhangpi thutanna a khu jao talou ding. Hiche masanga chu ipi um ham tile bema judgment ti na aum in, hiche khu tahsan chate nang le kei houbung mite thutanna ding. Hiche khu nang nachonse, nachonphan, vangam nache ding, nache lou ding ti ahipon, lallukhuh sanna dinga na thutanna ding. Hijeh chun, hiche lallukhuh san dinga thutanna khu bema judgment kiti hi, masanga chun, hitabang Rome te lal lai ti ding ham na, Greek te lal lai ti ding ham a chun, amaho hin sports ho ana bol uvin na, stadium dunga hin alai a hi thil ana bol ho hi min avetna, hichea chu kipaman pe mi jouse maiya, mipi maiya kibol tina ahi. Ahile, hichea chu thutanna chu ipi ding ham tia le, leiset a pengthahna inei jouva patna ithi ni geiya, ahilou le Pathen toh kom ilhun ni geiya, itoh ho khu kipaman isan ding ahi na. Ahile, hiche lai hin scholar khat in hitin asei in. Iti asei ham tia le, ajouva in sei u chu toh ga ajop le ham, mi loi khat in, kapengthah a, ahile, kadeidei bol jongle kathi teng le khoh tapon tia ti tabang chu na. Hiche lai hin, pengthahna neija, lallukhuh sanglou ho chu ichan geiya hah ding ham ti hi, labolpan, iti asei tan, na lallukhuh ahsi chong nante na, chong nante ti pa khu na. Vele lallukhuh ahsi chong nante ti khu. Tunin, huhhingna inei ja patna, hiche mithengte kilhenna, rapture nikho kah a itoh ho jouse khu, ahilou le ithi kah a itoh ho jouse khu, hiche bema judgment a khu, thutanna khu ikisan ding ahin, hichea khun, ajouva kasei, scholar pan aseina chun, lallukhuh isan louva, ahilou le, ilallukhuh a ahsi khatcha chon louva ahile, ipi ti ding ham tia le aman. Hiche khu, rapture jou teng le, kum thum le keh, marriage of the Lamb kiti na, kelngoi golvah chu um ding, hiche jou teng, ipi ham, laltouna chu, hiche, sorry, ipi ham, kipaman khopna chu kum thum le keh ahi ding, hiche jou teng le, hiche kelngoi golvah chu kum thum le keh ahi ding, hiche jou teng chule mithengte toh Jesu Christa chu leiset a hung ding, hichea chu, tonsot, ipi ham, kum sang lenggam na, kum sang lenggam a chu vaihom khom ding ti chu. Ahile aman aseina chun, na lallukhuh chun ahsi chong kahile, matcha chang kahile chun, nasopi ahilou le miho khu nathangset ding ahi ti chu. Chu tonsot hilou lai ahi na. Hijeh chun mi nei nathangse ding, mi lallukhuh nathangse ding, hichea khu, ipi ham, tahsanna ahilou le, inatoh ho khu meiya hung kite jeng ahi ti chu. Pola sa ho chu mei in akah uva tina, thinga sa ho thing akah uva, songa sa song akah uva, sana dangka sa ho vang chu jol cheh cheh ding na, val cheh cheh ding ti chu. Ahile, hichea khun mei in nakah tale, meiya kah tam hita chu. Ijachat ding dan chu, iti ho hi mei in akahse ding, nasa ding, hung namse ding hinalai chu, min eithei da ding hinalai. Ahile hitabang chun, nang le ken imacha isang tapoi, pengthahna nei imacha isang tapoi. Ahinla, leiset a tua kum 60, 70 ihina jong, mi nei thangsetna le, kum sang lenggam a chu, hinkho in man ding khu, ahahsat ding dan dan chu, leiset in apen in ana pen dan chu, nang dinga nom jo ahi, na scholar pa. Ahi ahile, hiche jou pet ding chule, thutanna um tin, Revelation langa ivet na le, hiche a khu, Pathen in tahsan chate mit alhi jouse hin thi hulpeh intin, tonsot mun chu, na, tonsot hin kemlou chu lut ding ahitan, hiche teng uva khu imacha gel toh talou ding. Hiche kah a khu, nasatah a, tahsan chate leiset a, lalna khu imacha ilodoh lou a le, nasatah a gentheina itup diu ahi, ajeh chu chu khu leiset in alai hin, tonsot kiti pa khu hilou lai hin ahi, ti asei in. Hijeh chun tunin nang le kei ipi ham igeldoh ding chu. Thutanna, hiche white throne judgment pa chu igalkai ding, hinna chu igalkai ahitai ti chu na, chu tua tonsot thina, thina kiti teng le, itahsa le ilhagao akikhen hi thi khatna ahin, thi nina kiti teng le, nang itahsa, ilhagao toh Pathen akikhen, tonsot a akikhen pa hi thi nina ahi. Hijeh chun Pathen toh ikikhen ding pa khu, adat ding dan dan khu, hiche khu aseina ahi. Hiche khu igalkai ahitai tina asei ahi. Tengle John bung 10, chang 28 le 30 na chun ve leu hen. Hiche hin, koiman amaho chu tonsot hin kemlou, sorry. Keiman amaho chu tonsot hin kemlou kapeji, itihchan a mangthah lou ding ahiuve, ati chu. Jesu Christa in keiman amaho chu tonsot hin kemlou kape ahin, itihchan a la mangthah lou ding ahi ati. Keiman kakhut na, kakona eilah pa, keima khut na kona eilahpeh lou ding ahi ti chu. Koiman, sorry. Koiman keima kakhut na kona eilahpeh lou ding ahi ti na. Jesu Christa khut na kona koimachan eilah lou diu tan ahi, huhhingna inei teng ule. Ahile, abana chun ve kit leu hen, eipeh a kapa chu leiset le vangam na umna hoilai hijongle, universe ti tau tina, lei le van a chu koimacha Pathen sanga chungnung jo aumpon, Pathen sanga thanei jo koima umtapon, hiche eipepa Pa Pathen chu, kapa chu, ima jouse chunga thanei pen ahin, koimachan ama chu alahpeh theilou ding ahi ti chu na. Ahile kapa toh kei chu pum khat kahi ti chu na. Ahile Jesu Christa khut na kona chu koimachan huhhingna inei a kona eilah lou thei talou ding ahi. Ahinla, nang le kei, huhhingna kanei tan, vangam kakai ding ahin, kadeidei kabol thei ahi, chonset kabol thei ahi, tila Bible in hiche chu aphal pon ahi na. Bible in huhhingna nei ho chun koimachan chonset abol jom jing thei pon ahi. Chonset bol jom jing thei ho chu Pathen in ahinkho lahpeh lou a, akou lou le, amaho chun huhhingna neilou ahi ti hi igel lou ngai ahi. Hijeh chun huhhingna hi amang thei poi. Tonsot hin kemlou akiti lona chu ahi ti chu, Pathen thu chomcha isei nau chan chu intin, Pathen in isei khel te ho eingaidam untin, isei kha ho bonchauva dingin phattheina eiboh peh tahen, kakipah e. Hichu hintin, tuin, taona ngaichat ho, aban ban in